Guys, welcome back to my channel. Thank you for joining me. Thank you for being here. Married at First Sight season 3 episode 2 sijonge iJenny kaPrince Masuku no-Esethu abakhapulwe together. uPrince Masuku is a guy on a 36-year-old firefighter from eKatlehong. Uthi ke yena ke he has been single since last year February. Sizohamba ngale ayithethayo ke uPrince. Ikhona enye iversion esikhe sayiva on social media but asizuyithatha sizise apha, sizawuhamba ngale ayitshoyo and then sizawulinda izinto zi-unfold as ixesha liye liyahamba. For now ewe single since February last year, so okay. Yabulela ke Prince ngaloo nkcaza leyo. Uyalifta ke ubhutiza, uyalifta, uyambona nje isifuba siphezulu, isifuba sakhe sikhulu, uyi-teddy bear, unalaa nto man. And ke naxa ithetha yho andimazi man, ingathi ife namaphiko angasuka bhabhi. Uthi yena nje beyi-firefight uyi-life saver. Ewe kunyanisile uyi-life saver ngelakhe ihlobo. And yena ke uthi uyakholelwa emtshatweni because ukhulele kuwo umtshato, ungumntana wasemtshatweni, so i-meaning yomtshato uyayazi. Asazi ke mntana sekhaya, asazi ke mntana womtshato, sizawubona. Yona le uba ngumntana semtshatweni, umtshato uthi uyawazi ayikho enough nje at all. Asazi ke sizawubona as time goes on. Uthi yena umntu amfunayo na umntu ozomhlonipha noba angakwata kanjani, umntu angamdeleli, akwate but aphinda abe enentlonipho ekukwateni kwakhe, azathandaze ke angafumani intombazana yomXhosa because intombazana yomXhosa ayizukucenga. Xa inomsindo izokhupha le nto afuna uyikhupha ngowakho umlomo, uyayicinga later uba uyikhuphe ntoni. Sibe no-Esethu ke, uEsethu ngowase-Eastern Cape. Oh Prince lobothini kuwe, andgqibothi uzuthandaza ungapherwa nentombi yomXhosa, uyazibona ke wase wafakwa nentombi yomXhosa uzowubhadla. uEsethu kuna-32, she says yena ufun and resilient. Lethathu ke intombazana mntaka unamacici ezimpumlweni e-32-year-old Esethu. Khupha kaloku noba licici ngoku, ntoni ngoku icici empumlweni una-32. Bendicifa uba mna uzawuthi una-25 or 26. Ndamangala xa ithi una-32 ndathi cici empumlweni. Kodwa ke andijaji bethunana kuba mna ndingenalongo, ndingabajaji abantu abanamacici ezimpumlweni, barayithi mabaqhube ilife yabo. Uthi ke yena ku-Esethu the kind of guy she's looking for, ufuna i-provider and also khangela a father figure for her daughter. Uthi ufuna isihlakela sendoda. She's been through a lot betnana kwi-past relationship yabo yakhe uEsethu. Uthi wa-abuswa yindoda wayenayo, ipartner yakhe, yamkhupha emotweni, imoto ihamba, and then waphuka i-ankle yakhe. Yina bethunana shem, amanye amadoda awayazi into entle. I wonder ke kuyo yonke le nto adlule kuyo uba upholile na, because xa ithetha ipain ukhe yayibona apha emehlweni wakhe, amehlo wakhe ayengezelisa, ufuna ulila, avele ababomvu ngexesha ngengumzuzwana nje xa ebalisa le nto adlule kuyo. Andiyazi ke bethunana unida umntu ozoba soft, umntu ozoba kind kuye, abe amthande, kwenze uba yonke le nto adlule kuyo izawukwazi uba icimeke, le nto yenziwe le monster i-ex yakhe. Bapherwe together ke but xa ndiyibona mna le relationship yabo ibingaba lula and futhi ibingaba mnandi. Both uEsethu noPrince banabantwana, daughters. Bebengadibanisa abantwana babo babeyi-blended family, batsho ngaloo nto i-cute, intle. Andikhona kodwa into engekho sure ngabo because uEsethu says uzise abantu, athi batshuze abantu because they are vibes, they are fun vibes. Yintoni yona leyo? Kanti bengafanelanga uba kuziswe ifemeli apho, ungasukhetha abantu because uthi bakhetha because they are good vibes, they are fun vibes. How about uzise ifemeli yakho? Utheni ngathi uyithatha as ijoke nje yonke le nto yenziwa apha? Isiqalo somtshato sibe ijoke. Hayi, andiyithandanga le nto ayithethileyo. And utatakhe akekho, akezanga
Kuyabuza uba utata umxelele na, uthi hayi andimxelelanga akayazi but nizawusose nimxelela nina ena esethu. Nayo ifemeli kaPrince phofu bengekho mntu mdala, bekuziswe itshomi, kwaziswa nobani, anti okanye yintoni, andawo-anti noba yi-family friend noba yintoni loo sisi. Kodwa abantu abadala bebengaziswanga. Hayi, it's not make sure ngaba babini. And ke the way nje bebehleka ngayo, akhange ndiyithande nje indlela le bebehleka ngayo, ingathi ikhona into abayaziyo abayifihlayo. And enye into endingayithandiyo mna kule mitshato mibini into eyenzekileyo kulo mtshato lona nalowana kaLisiba, umfundisi xa ephakamisa abantwana aba-introdyuse. Hayi man, I wish ingenziwa le into, because I feel ii-parents zizo bekufanele uba zenza le nto, zi-introdyuse abantwana. Ngoku xa uzophakamisa abantwana uthi meet your child, meet your dad, I mean andifili right le nto yenziwa ngulaa mfundisi leya. Ii-vows zabo bezintle bethunana, beautiful, but the dancing part yakaPrince, hayi guys, indoda endwebileyo. Yho umntu ozobe ekufakela amehlo abekujongisa ngamehlo and umjongile nje lo Prince akawunqeni amehlo, izinto nje azenzayo. I mean phambi kwabantu kunee-in-laws apho ezintsha ongazaziyo, kunabantu ongabaziyo, ube wena utakataka phambi kwabo. I feel uEssethu udeserve indoda nje grounded, indoda e-respectful. UPrince lona andifili nje uyiyo yonke loo nto leyo. Kwizinto nje ezininzi adlule kuzo, I feel angathi bengapherwa nje nomnye umntu ophantsi nje onesidima, angabe etakataka phakathi kwabantu abedloba engathi elitakane ligqiboncanca kunina. Hayi man, kwii-teasers za-next week zibonisa sekusiliwa ke kulo mtshato mtsha, uPrince ethatha ibhegi yakhe ehamba. Hayi bo, kuyiwaphi indoda? Umntu egqibotshata nje wathembisa izulu lomhlaba kwii-vows zakhe, ngoku simbona seyiphethe ibhegi. Hayi asazi kusezoba nzima. Asazi ke le treyini isasuka ePark Station apho iya khona ibhekise Obrohozo, sizawube siyikhwele ke thina kasohliki tu, sizawube sikhona every step sibukela uba kuqhubani. Kodwa wona lo mtshato kaPrince noEssethu I don't feel uzawulasta nje, uyafana nalowana kaLisiba. Nawo andiwuboni kakuhle. For now umtshato endinethemba kuwo ngulowa kaHlulani. Nalo kaAubrey hayi andiyazi, ngathi kuyantengantenga, kunzima, kuyale. Okay guys, mandiyibeke apha le video yanamhlanje. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, ndinithanda nonke, bye bye.